Hallo. Jo, ekj sie nu noch eemol trigj hia von daut Thema, waut ekj junt soo bie hab, von daut de Gott sien Wuat doonen to waut aundret moaken aus waut daut werkjlich es. Un daut dee äare ieejne proowen to haben un daut to followen un dan jleewen, daut daut goot es, aus es daut soo. Un ekj haud hia soo ieescht dän aundren Video von Jesaja Kapitel 3, von daut de Herr, Varsch 17, woat de Aulmajchtja de Frues en Zion dän Kopp aufdakjen. Un en 1. Korinta Kapitel 11, Varsch 3, doa rät et von daut de Maun es de Haupt von de Fru. Un daut daut nich bie Zeich es, aus es daut. Un hia sajcht Gott, daut hee woat de Frues dän Kopp aufdakjen. Un dan Varsch 24 sajcht daut äare Mana woaren vom Schwieet omjebrocht woaren. Un krakjt aus ekj jeläst haud, daut de Maun es de Haupt von de Fru un nich daut Duak, aus es daut soo. Jo, un hia sajcht Gott, oba daut hee woat äare Mana woaren vom Schwieet omjebrocht woaren. Un äare Soldoten woaren em Kjrich stoawen. Un jo, de Frues hauden doa soo aulahaunt, waut dee droagen deeden, om goodet Jlekj to haben. Un daut es schod. Vondoag dän Dach eena hieet von daut de Frues, dee jleewen, daut dee haben daut Zeich aum Kopp, daut dee Jebäda enne Hecht brinjt un aul soont daut soo. Ekj weet nich, aus dee wudden de Bibelvarsch haben fa soont, ekj finj soont daut nich, wiels en Korinta Kapitel 11, daut haundelt sikj von de Fru saul äa Maun unjadon sennen. Un daut haundelt sikj nich om schwoatet Zeich ooda irjent aundret Kjlia Zeich, waut doa saul oppem Kopp sennen. Wiels Varsch 3 sajcht et: Oba ekj mucht, daut jie vestonen, daut Christus de Kopp, daut Haupt es vom Maun, un de Maun es de Kopp von de Fru, un Gott es de Kopp von Christus. Soo, ekj mucht, daut jie daut vestonen, sajcht hee doa. Un daut es, waut ekj uk mucht, daut de Menschen daut vestonen kjennen, daut daut nich een Zeich es, daut doa es kjeen heiljet Zeich nich hia bie Ieed. Väl ea waut dee wudden Zeich to Aufjetta moaken, like, daut dee wudden sajen, daut daut mott krakjt dise Kjlia sennen, daut mott krakjt dit Model sennen, daut mott krakjt soo groot sennen, daut mott krakjt soo sennen aus waut wie daut haben, un daut es dolla, daut dee daut wudden to Aufjetta moaken, aus waut daut werkjlich saul fa Zeich sennen, daut es nich heiljet Zeich. Un wan wie en Kolossa Kapitel 2 kjikjen, dan, wan wie waut doonen soo blädren. Kolossa Kapitel 2, Varsch 21 sajcht et: See sajen, du saust dit nich aunfoten, du saust daut nich schmakjen, du saust daut nich aunschieren. Dan sajcht et, daut woat doch aula unja de Henj vetäat un es nuscht aus Menschenräajlen un Menschenlieren. Dan sajcht et, daut sitt woll soo, aus wan daut sikj selfst oppjelajde fromm sennen, daut selfst oppjelajde fromm sennen un dise faulsche Deemoot no Weisheit leiden, soo daut jeit selfst oppjelajde un fromm sennen no faulsche Deemoot, like, daut jeft noch eene faulsche Deemoot, waut eene faulsche Deemoot leiden deit, un no Weisheit leiden, wiels see dän Kjarpa schonungsloos behaundlen, oba de fleeschliche Liedenschaften woaren doaderch opp kjeen Wajch unja Kontroll jebrocht, soo de fleeschliche Liedenschaften bliewen doawäajen soo, wan dee noch de faulsche Deemoot un faulsche Weisheit haben un daut faulsche oppjelajde fromm sennen, de Fleeschlost, dee blift doawäajen, kjennen nich unja Kontroll brinjen. Un daut es wichtich, daut de Menschen daut wudden vestonen kjennen. Un dan en Reema Kapitel 1, Varsch 24 sajcht et: Doawäajen haft Gott an han jejäft eene Onreinheit, wua see en Hoaten jeloten, daut rät hia to Onjleewende, soo daut see met äare ieejnen Kjarpa unjarenaunda Schaund dreewen, soo daut es, wua Gott soone Menschen han jejäft. En Varsch 21 sajcht et, woo de Menschen sent. Un wan see Gott uk kjanden, see jeewen am nich de Ea aus Gott un haben am nich jedankt. See jeewen sikj en äa Denkjen met vekjieede Jedanken auf, soo daut daut Diestre un äa onvestendjet Hoat de Äwahaunt nemt. Varsch 25: Wiels see Gott siene Woarheit fa Läajes vetuscht haben, soo, dee doonen Gott siene Woarheit fa Läajes vetuschen. See doonen daut, waut jemoakt es, leewa aunbäden un deenen aus dän, dee daut jemoakt haft, dee en Eewichkjeit jeloft es. Amen, sajcht et doa. See doonen daut leewa daut deenen un aunbäden, aus daut, derch däm daut jemoakt es. Wie weeten, derch Gott es aules jemoakt. Jo, un dee doonen leewa daut deenen un aunbäden aus daut, derch däm wäa et jemoakt haft, un dee doonen leewa daut deenen un aunbäden, waut see äare Henj selfst jemoakt haben, enne Städ Gott, derch dän aules jemoakt es. Wan wie en Kolossa Kapitel 1, Varsch 16 kjikjen, sajcht et: Derch am muak Gott aules, waut em Himmel un opp de Ieed jemoakt worden es. Soo, daut es aula derch Jesus jemoakt. Un wie woaren leewa Jesus aunbäden un deenen, enne Städ Zeich, waut nuscht kaun, nuscht kaun hieren, nuscht kaun wieda sajen, nuscht nich kaun doonen, es daut soo. Jo, un es emma sea wichtich, daut wie woaren Gott sien Wuat aus Woarheit stonen loten, daut wie daut woaren aunnämen aus Gott sien Wuat. Jo, un waut doa soo sea wichtich es, daut Menschen daut vestonen, daut see daut jleewen doonen, daut Jesus sajcht, hee es de Wajch un de Woarheit un daut Läwen, un daut kjeena no dän Voda kjemt, buta derch am. Daut es nich derch Secht, daut es nich derch een irdisches Dinkj, waut wie hia opp Ieed doonen. Daut es derch daut Jleewen, daut hee haft daut vollbrocht aum Kjriez. Soo, en Johanes Kapitel 14, Varsch 6 sajcht Jesus es dit. Jesus säd to am: "Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda buta derch mie." Soo, dee sajcht nich buta derch mie, un dan, wan jie dan woaren dit han, wan jie daut woaren opphan, daut woaren aunhan, ooda waut emma doa soo es, dan ha jie eewjet Läwen. Soo, hee sajcht, hee es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda buta derch am. Soo, sie dankboa fa daut un mucht Gott sien Wuat säajnen un wensch junt een scheena, jesäajenda Dach wieda.